yr arennau ac iechyd yr esgyrn, y galon a'r pibellau gwaed. Mae'r arennau'n gwneud llawer o waith yn y corff. Maen nhw'n gweithio 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos i'ch cadw'n iach. Un o brif swyddogaethau'r arennau yw cadw'r esgyrn yn iach drwy gydbwyso'r lefelau o galsiwm, ffosfad a fitamin D yn y corff. Mae calsiwm a ffosfad yn fwynau sydd yn ein bwydydd, ac maen nhw'n sylfaen yr esgyrn. Daw fitamin D o'n diet, ac mae'n cael ei greu gan y corff pan fydd ein croen yn agored i ole'r haul. Mae angen fitamin D mwyn ein system dreulio am signo'r calsiwm a'r ffosfad o'r bwydydd a gawn. Mae calsiwm a ffosfad yn cadw'r esgyrn a'n dannedd yn gryf ac iach. Mae'r arennau'n ysgogi fitamin D, a heb yr arennau ni fydd y fitamin D yn ein diet yn gweithio'n effeithiol. Mae arennau iach yn cael gwared â chalsiwm ffosfad sy'n weddill o'r corff drwy'r uwrin. I bobl sydd â chlefyd yr arennau, mae ffosfad yn gallu croni yn y corff, gan na all'r arennau gael gwared â'r ffosfad sy'n weddill drwy'r uwrin mwyach. Dros amser, mae'r calsiwm a'r ffosfad sydd fel arfer yn yr esgyrn yn dechrau croni ar waliau'r pibellau gwaed. Mae hyn yn achosi esgyrn bregus a rydweliau anhyblyg. Hefyd, gall calsiwm a ffosfad groni yn y cymalau a'r cyhyrau. Mae esgyrn bregus yn torri'n haws, a gall rydweliau anhyblyg achosi problemau difrifol gyda'r galon a'r pibellau gwaed. Gyda phobl sydd â chlefyd yr arennau datblygedig, gall lefelau uwch o ffosfad achosi croen sy'n cosi, a phoen yn yr esgyrn a'r cymalau. Fel arfer, mae lefelau fitamin D yn isel i bobl â chlefyd yr arennau, sydd hefyd yn gwneud yr esgyrn yn fwy bregus. Gyda phobl sydd â chlefyd yr arennau, mae niwed yr esgyrn, y pibellau gwaed, a'r galon sydd yn ganlyniad i angydbwysedd y galsiwm, ffosfad a fitamin D weithiau'n cael ei alw'n glefyd arennol yr esgyrn. Gallwn ni wirio'r cydbwysedd o galsiwm a ffosfad yn y corff gyda phrofion gwaed syml. Hefyd, rydym yn gwirio lefel hormon yn y gwaed a elwir yn hormon parathyroid neu PTH. Caiff PTH i ryddhau trwy'r chwarennau parathyroid yn y gwddf. Mae PTH yn helpu'r arennau, yr esgyrn a'r colyddin i gydbwyso lefelau calsiwm a ffosfad yn y corff. Mae PTH fel arfer yn uchel mewn pobl â chlefyd datblygedig yr arennau. Gallwch wirio eich profion gwaed ar-lein, a gall eich tîm arennol eich helpu ddeall eich canlyniadau. Ceir ffosfad o fwydydd naturiol fel cig, cynnyrch llaeth, wyau a chnau. Hefyd, caiff ffosfad ei ychwanegu fel cadwolyn i fwydydd wedi'i prosesu, fel cig a ffrydiau carod, ac mae hefyd mewn diodydd swigod tywyll. Os yw eich lefelau ffosfad yn uchel, bydd eich dietegydd arennol yn eich cynghori ar sut i gyfyngu ar fwydydd uchel mewn ffosfad, ac yn awgrymu pethau amgen i'w bwyta. Weithiau, mae angen meddygyniaeth i stopo lefelau ffosfad rhag mynd yn rhy uchel. Efallai bydd eich arbenigwyr arennol yn gofyn i chi gymryd meddygyniaethau o'r enw rwymwyr ffosfad neu phosphate binders gyda'ch bwyd. Mae rhain yn dal y ffosfad o'r bwydydd yn y colyddin i leihau'r ffosfad sy'n mynd i mewn i'r gwaed. Efallai bydd angen i chi gymryd fitamin D a meddygyniaethau eraill i leihau'r lefel o PTH yn y gwaed. Efallai roddir i chi fitamin D wedi'i luno ar gyfer pobl â chlefyd yr arennau. Os ydych yn cael dialysis, mae'n bwysig i wneud y triniaethau a gynghorir gan y meddyg. Mae dialysis hirach ac amlach yn well i gael gwared â hylif sy'n weddill, ffosfad a gwastraff o'r gwaed. Mae hyn yn golygu bod gan pobl sy'n cael dialysis hirach ac amlach esgyrn cryfach a cholonnau iachach. Efallai na fydd rhaid i bobl sy'n cael dialysis hirach ac amlach gymryd rwymwyr ffosfad, a bydd ganddynt fwy o ryddid i yfed a bwyta eu hoff fwydydd. Gall fod yn anodd dilyn diet arennol a chymryd nifer o feddygyniaethau. Os ydych chi'n cael problemau gyda'ch diet, eich meddygyniaethau neu eich triniaethau, neu os hoffech ddysgu ragor, siaradwch â'ch tîm arennol, neu ewch i'n gwefan.